ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Agew na Martes, petsa 17 ed bulan na Marso, taon 2026. Programan Orly in the Morning. Kantabay tayo ed technical side, Randy Castillo. Maabig, maabig, magayaga, masayaksak, tan masantos ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma adda kayo iti nasiaat nga kasasaad, daptan nga aldaw iti Martes. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Tinmagey la lamet so presyo na gasolina. Dati-rati man-full tank ka, onabot ed mga 1,500 to 2,000. Natan, kulang la tay 5,000 mo parad pam-full tank mo ed luganan mod sayay katagey na presyo na gasolina. Say intagey to nia, onabot ed 20 ya anggad 22 a pesos kada litro na diesel. Say gasolina, 14 ya anggad 16 pesos. Say petrolyo, 7 ya angga ed 9 pesos. Ta nen no ambilang et nen karuman et 82 per litro, onarum so 20 pesos or 22 pesos, onabot la ed masolok ya sanlasos kada litro so presyo na gasolina. Grabe, ah. Big time. Big time so intagey na presyo na saray oil products. Mas mabli la ingen so diesel nen say gasolina. Kanyan lantin mangasaliw ira na saramay luluganan ya diesel so kinto nia, ta anta dan mamura so diesel. Pero anto natan ay, tinmagey, atatey agagi mi ra, ed tinmagey so presyo. Et wala la lamet so ontan ya akatarya la lamet ya nayarin itagey na say kaaruman ya itagey na presyo na gasolina. Lapud sayay nagagawa ya kaguloan, gera ditan ed Middle East. No anggad kapigan ya nasumpal et ontan, atateng, agagi mi ra, so pansaper tayo ed sayan klasin crisis. Pero say tepet, antoy interbension ya gagawaen na gobierno ed satan, pinabli mi ran dumerengel? Antoy interbension ya gagawaen na gobierno ed sayan crisis? Diad lokal ya gobierno, anto met kasi so gagawaen da ya pulaing ed satan, ta piano makatulong met ed saray constituents da? Imagine mo, kabaleyan, no anggapo lay gasolina, anggapo lay kuryente, anggapo lan amin, atateng, agagi mi ra, so ontan lan nausar tayo, ha? Kung paano kung wala na, paano kung wala na ang oil products? No bigla, atateng, agagi mi ra, ya naupotan na supply na gas so bansan Pilipinas. Marakep ya singa anengneng ko diay, i-share ko lan bengat. Ta walay punto to ya, atateng, agagi mi ra. Walay natural gas tayo ya manlalapud tan ed Malampaya. Panon to no aya, atateng, agagi mi ra, et naupot la? Aya sikato met ya so makakatulong ya makapangiter met na supply na kuryente tan arum ni ra. No sinmabi la tan so world crisis ya tatawagen tayo, intiron mundo la tan ya disaster. No natan ni labat et nalilikna ti la so ontan lan matindi ya kairapan, no mantotombukan la ya mankapot ira ra ya so mangiiter, mansusuplay na say enerhiya, kaiba lad tan, atateng, agagi mi ra, yay gasolina tan kuryente. Tan mantotombukan la so power interruption, inoras-oras, no mambilang walay nagawa ya blackout ed loob na 24 oras. No pigay agew iratan or simba. Imagine yo, anggapo so kuryente, anggapoy electric fan, anggapoy aircon, anggapoy frigidaire, anggapo so television, anggapo so radyo, anggapoy silew. Aga kasi probleman baleg ya? Mankapot iray pabrika, mankapot so industriya, mankapot ira ratan, atateng, agagi mi ra, so ankakabaleg ya kumpanya ed onya ya nagagawan na crisis. Mankapot iray negosyo. No dia man bilbilang ed sararatan ya sitwasyon, siyempre, ag tayo naiwasan so mansakit. No anggapo man bilang ira ratay ontan lan taganoy laman. Siyempre, nabangles ya amin, naderal ya amin ira ratay kakanen tayo. Naupotan tayo na belas, ti pagmaliwan ti la ey. Onlesa, ha, so sakit. onlesa so eras lapud sayay nagagawan kaguloan, matindi ya kaguloan. Araya, prophecy raratan. Famine, pestilence, rumors of wars, brothers against brothers, nations against nations. Imagine yo met tan ey, walay mansakit. Ibatik mod hospital. Et anggapo so anggapoy kuryente. Paano mo la nausar kasi iraratay equipment, medical equipment, hospital equipment, yang onggana raratan ed panamegley na say elektrisidad, or oopiraan da ka, bigla ya anggapoy silew, naopot so krudo na say generator, panon to la? O, sige pa. Imagine tayo tan. Sarayan nagagawa natan. Kanyan, ibabaga la raya ya klase na preparasyon ya ag ti met balet iraratan italtalek. Ya araya ya propesiya 2,000 years ago, before Christ and after death. Et natan, sansansakey ya ompapaway iraratan, earthquakes, rings of fires. Di ba, mantutumbukan si sasabog na saray volcano? Katulaya moy tatawagen amon Armageddon, atateng agagi mi ra. Uy la komon ya makasurvive ti ni ed manontombok iran panaon. Uy la komon ya aya et ontonda la tan ya kaguloan ditan ed Middle East. Basta keep on praying. Ag tayo mantataktakot, atateng agagi mi ra, pero walay, walan talagan posibilidad ya onsabi tan. Ag tayo met lanti anta no anggad kapigan. O natan, anto ray interbension ya gawaen? Anto ra so pulaing programang gawaen na gobyerno no mambilang anggapoy naalagar tayo ed national government? Ta sananey so kalaay concentration da natan. Ni, babantayan da so Malacañang. Wadtan iray imbabangen iray kabiangan na saratay barikada. Wadtan iray malet ya guardia. No antoy nagagawa ditan ed Malacañang, pigaran dalan so insasara da, paonlad tan ed Malacañang. No antoy nagagawa, ag tayo anta. Pero aya so anta tayon talagan nagagawan, manatagey lan manatagey so presyo na gasolina, ya ono mantotombok met la rad tan iray itagey na pamasahe, itagey na saratay manonaan ya taganoy laman. Onatagey met so krimen ed satan. Manisia kayo, atateng, agagi mi ra. No sikati ni labat la et mankuranges la. Mankuranges ti la ed sayay crisis ed sarayan kaplesan. How much more no ombayag ni tan? Kanyan ditan tayo nanengneng natan so talagan trabaho na say gobyerno tayo no anto iraratan ya intervention, crisis intervention or contingency measures. No diad kapulisan lagi, talagan malaknaban lay pambantay ed say uksoy tan kareenan, ta dakel so onlesan krimen ed saya. Ibabaga na say DILG secretary ya linmeksab so krimen, mantutumbukan so ambush. Wadtan iray rape, wadtan iray malaknaban ya lakoan na say illegal drugs. Wadtan ya onloloob iray bulto-bulto, sako-sako ya illegal drugs. Kanyan say bantayan natan, crime against property, chastity, tan against person. Kaiba lay panalwar tayo a pinabli mi ran dumerengel. Diad arum ni ran impormasyon, balita ed sayan programa tayo. O araratay mantatalaran na say ayuda. Asikaso yo lamet itan. Baka naani anggapo met lamlamang so onsabi ed kasiksikanan yo. Pinmaway la ed press releases, ha? Pinmaway la ed saray balita. Amin la ya platform ya pakalaan mo na say balita, wadtan ya ompapaway la ratay ibabagan ayuda parad sararayay kabiangan na saray drivers. Kabiangan met lad tay kaaruman ya pasahe ed saratay pampublikon luluganan. Antoy ibabaga balet na say ombudsman diad panamegley nen Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla? Say kuanto, i-take over na gobyerno iray kumpanya na saratay langis o aray gasolinaan legan ya walay crisis na supply na oil products lapud ayay awit ya kaguloan ditan ed Middle East. Lapu kunod kakulangan o kapalpakan na gobyerno ya reviewen yay Oil Deregulation Law o Republic Act Number 8479, ya aya nagmaliw ya ley nen 1998. Et papepelesen na Kamara de Representantes tan Senado so ontan lan bill ya naekal o nabawasan so excise tax na saray produkton petrolyo ed bansa. Diad panaon na national emergency, say gobyerno et sarag to ya na-take overen iraratay operation na antokaman la ya public utility, kuanen na Remulla. Ta piano naprotektaan kono so Pilipino ed epekto na satay oil price increase diad panamegley na satay Oil Price Stabilization Fund. Aya et ginawa la tan saman tay OPSF nen panaon nen dati ya Presidente Ferdinand Marcos Senior. Diad iyatagey na presyo na gasolina o tan diesel, petrolyo diad bansa, et sarag to, kuanto, ya nabawasan so traffic ed Metro Manila. Tan arum ni ran napasen. Anggaman ontan ya maawang so traffic, lapu lantid mabli la so gasolina, oil products, ontan tan met balet so kurang na ekonomiya ed bansan Pilipinas. Kanyan grabe so epekto to nia. Abawasan mo ya tua so traffic, pero antoy epekto to? Araramay produkto ya manlapud uma ya onsabi ed merkado, atateng agagi mi ra. Balbaleg met ya epekto iraratan. Ontan tan so ekonomiya, kuanen Remulla. Kanyan antoy gawaen na gobierno? Man-take over, ay, take over ton amin iraratan, atateng agagi mi ra. So ontan lan kumpanya na say oil products lapud sayay nagagawan crisis ed supply. Imagine mo, anggano i-take over mo, pangalaan mo balet na saratay oil products, ta manlalapu met diman ed Middle East. Paano mon ibiahe raratan, ta sarado met. So Strait of Hormuz, pasabugen da met iraratay oil tanker. Dakdakel dapat so gawaen ya pulaing ed satan. Antayo ditan ed baley na Calasiao, mankakanunotan si, wala ray plano nen Mayor Patrick Caramat. Ano panon ya natulongan irarayay constituents to, lautlad saratay tricycle drivers, aray dumaralos, tan arayay arum ni ra ya sektor ya talagan mankakaukolan na saratay oil products. Amin, susulatan to irarayay owners na saray gasoline stations ya aya et imbitaan to ra ya mantutuyaw ira, ta mannunot na anto so marakep ya pulaing ta piano makatulong lautla ed saraya so drivers na public utility vehicles. Kabiangan lad tan so buses, jeepneys, arayay tricycles tan arum ni ra ya means of transportation. Wala la so plano, sinusulatan to iray amin ya kabiangan na say gasoline station ya wadtan ya akapasen ed baley na Calasiao. Say kuanto, say bansa tayon Pilipinas et aliwan direkta ya kasangkot ed satay nagagawan kaguloan, crisis tan seguridad ed rehiyon diad baetan na Israel tan Iran. Anggaman ontan balet ya arawi tayo ed sararatan ya tension et nanaapektuan tayo na sararatay aspeto ed pang-ekonomiya. 20% na say world supply or market na say oil products et manlalapu ditan ed Middle East. Arayan bansa ya singa say Saudi Arabia, Kuwait, United Arab Emirates, Iraq, so mangaawit na sararatay produkto na petrolyo inagew-agew diad panamegley na satay Strait of Hormuz. Atay crisis ed Middle East et sikato ya so angawit na ontan lan paka-delay, pakaabala, tan wadtan met so peligro ed saratay mangibiabiahin oil tankers. Araya so kabiangan na saratay vessel ya ditan ondadalan ed satay Strait of Hormuz. Say crisis ed Middle East et sikato ya so angawit na ontan la ya pakaabala, peligro, aya nayarin sikato ya so sengegan na ipatey odino pakadisgrasya na sararayan na biahero ya manlalapud tan mangaangkat na saray produkto na oil products ya awiten ed nandoroma ran bansa, sakey lad tan so bansan Pilipinas. Balbaleg so epekto na satay presyo na gasolina ed Pilipinas, lapu lan tid tinmagey so ontan lan world market, so presyo na gasolina ed world market, kabiangan lad tan so intagey na lokal ya presyo. Aray dumaralos et sakey ed saray sektor ya naapektuan lapud atagey so presyo na gasolina, manggagamit met ira ratan na petrolyo ed pampabatik na saratay makinarya da, ya singa saratay traktura, irigasyon, transportasyon na saratay produkto da, tan araya et dakel ed sikara so personal ya linma met la ya onkekerew na tulong ed local government na Calasiao ed panamegley nen Mayor Patrick Caramat, tan sikato natan so mitotongtong ed saray lokal ya retailers, owners na saratay gasoline stations ya mikerew met na tulong. Ta pian naitdan ira raya so dumaralos na Calasiao ya makasaliw na gasolina, aliwa labat ya saratay dumaralos, aray kabiangan met na saraya so aray transport da group ya singa saratay kabiangan na TODA, tan arum ni ra ya pampublikon luluganan ya araya et wadtan mismo ed baley na Calasiao ya araya kaukolan da met ira ratay gasolina parad saraya so operation ya singa samay ibabaga tayo, traktura, aratay tilyar, o antokaman lan gamit na saratay dumaralos. Kaiba met lad tan so sumisigay, ta amayamay met irad tan so onaasa met ed saratay tubig tabang tan arum ni ra. Lapu lanti ed sayan nagagawa ya crisis ed ekonomiya, et sikara met, atateng, agagi mi ra, so wadtan ya mangaawit ed sikatayo na saratan ya produkto ya kakanen, ya singa belas, pisipising, tan arum ni ra, et nakaukolan ti met ira ratan. Kanyan ed saraya ya ey-ey na saray dumaralos, aray kabiangan na saratay transport organization, say ginawa na local government ed baley na Calasiao, panangidaulo nen Mayor Patrick Caramat. Sikato natan so mitotongtong. Sikato natan so mitotongtong Ya kuanto, "Ako ay magalang na nakikiusap sa inyong iginagalang na kumpanya, korporasyon, sa ngalan ng aming mga lokal na magsasaka, na pahintulutan silang makabili ng gasolina na mahalaga sa kanilang produksyon ng pananim." Kasama na rin po diyan yung mga transport, singa TODA. Ang pagkakaroon ng access sa mahalagang yaman na ito ay makakatulong ng malaki upang mapanatili nila ang kanilang operasyon sa pagsasaka at matiyak ang tuloy-tuloy na produksyon ng pagkain para sa ating mga komunidad. Kung papayag ang inyong kumpanya, kami ay mangangakong maglalabas ng sertipikasyon sa pamamagitan ng tanggapan ng municipal agriculturist na magpapatunay na ang tatanggap ay isang tunay na magsasaka sa bayan ng Calasiao. Para sa inyong mga katanungan, maaari ninyong kontakin si Doktor Monet L. Noguera, Municipal Agriculturist, sa numerong 0925-726-60165. Maraming salamat sa inyo. Lubos na pag-unawa at mahalagang panahong ito ang pagkilala ng hidwaan ng Gitnang Silangan. Tayo ay mga anak ng Diyos na palagi niya tayong pinoprotektahan. God bless. Lubos na gumagalang, Mayor Patrick Caram. Araya, sinusulatan ton amin iraratan so gasoline stations, aray korporasyon, aray owners. Ta antayo kasi, walay nagagawa ya out of stock. Wala ray mangideklaran out of stock iraratay gasoline station. Panon to la natan? Iraya so kabiangan na saray dumaralos, aray sumisigay, arayay kabiangan na saray transport organization o transport group ya ag makasaliw. Anggano wala man bilbilang so ontan la ya saliwen da o kuarta da, anggapo so nasaliw da. Anggano walay isaliw da, anggapoy nasaliw da ta out of stock or rasyon. Ha, sandaraiset so iter ya naala o nasaliw mo. Kalabian, walay linma ed abung tayo ya mikerew na advice o no panon iran natulongan irayay kabiangan na maliliit na mamamalakaya sa Pangasinan. Walay say sakey ed saray bisita tayo kalabian et si Maestro Ali Siricon. Ibabaga to iraratay problema da nilira ed saya so oil crisis. Ta say kuanda et halos anggapo so nasaliw dan gasolina. Maong labat, ta walay akatongtong da ya gasoline station somewhere ditan ed Calasiao, ya aya say owner ed satan et Bisaya met. Kanyan wala iraratan so paknaan da met a pinabli mi ran dumerengel. Likewise, ed kinen say presidente da, si Aji Bersales. Problema da met no pangalaan na sararayay gasolina ya gamiten ya onla ed taew. Ta nakaukolan, atateng, agagi mi ra, so krudo ed sararayan tatawagen tayo ya fishing boat. Eh, nakaukolan ti met so sira, di ba? Ya aya protina. Kailangan tayoy protina ed laman. Sakey ya problema, pangalaan na say gasolina. Say kuanen Jericho Bersales, si Kuyang Aji, presidente ng mga mamamalakaya o mangingisda ng Pangasinan. Say kuanto diay, "Okay po sana kung may magbibigay sa amin ng diesel ngayon sa mga mangingisda dahil may order naman ang Department of Energy na payagan ang mga mangingisda na bumili gamit ang mga galon, container o drum. Kaya siguro kailangan pang mag-apela kami sa iyong programa. I-on air niyo po na kami po ay pahintulutan at bigyan ng mga diesel kaming mga mangingisda dahil may utos naman ang Department of Energy na payagan ang mga mangingisda na bumili gamit ang mga galon, container o drum. Singa man-stock la ra, kumbaga. Ta, antayo, halos anggapo so nasaliw da eh. Halos anggapoy nasaliw da. Ararayay kabiangan na saratay fishing boat, say daongan da raratan, say pantalan da, ditan ed pantal. Ditan ira ondadaong. Manlapu bilbilang iraratan ed biek taew, dia ra onla, onloloob ed Pantal River, diman da met la ibabagsak ed Magsaysay Fish Market area, iraratan so nanaala dan sira manlapu ed taew. Say problema lanti, out of stock. Onla ka ed saratay gasoline station, anggapo so naalam a gasolina. Ta, agantan, no anto met kasi purpose da ratan, no talagan anggapo so naala dan gasolina, anggapoy gasolina da, or manaalagar ira labat na saratay iyatagey na presyo, insan ira mangipaway. Ananamoten da tan ya pankanawnawa, di ba? Man-take advantage ira. Siyempre, baleg so natubo da ditan, ta araratan et reserve iraratan ed saramay depo da. Antis ya onatagey so presyo na gasolina, wala la so kindaratan buffer stock da ed kada gasoline stations. Et inerep da. Ibaga ra ya out of stock. Ta alagaren da ya onatagey, man-jack up so presyo, insan ira mangilako. You see? Araya dapat momonitoren, babantayan na Department of Energy. Kabiangan na say local government unit, ya no wadtan so panag-abuso ed sararatan et nayarin ikapot or nayarin man-take over so gobyerno ya ibabaga nen Ombudsman Crispin Remulla para tan ya naiter ed saray mankaukolan. Nayarin walay hoarding. Ay, yaamot da raratan. Ta may kuanko lanti, alagaren da ya onatagey so presyo, insan ira mangipaway, mangilako. Araya pankaukolan na saratay sumisigay. Aside ed satan, no wala ka la ed taew, dakdakel ni so onsabat ed sika ditan ed taew. Wala ray money time, walay cash guard, wala ra tay toni arum ditan ya klasin kabiangan na law enforcers, walay Bureau of Friends and Relatives or BFAR. Ya anapan da ka, antokaman lan klasin violations. Pero antam la, reading between the lines, walay gabay ton ibaga tan. You see, arayan sabaten da ya burdens, irap, ipasa dad sikatayo ya stakeholders o consumers. Sikati met natan so manakod satan. Di ba? Ya tagey da met so presyo. Ta piano nabawi da met iraratay iiter dad sararamay anaconda ed tan dinosaur ditan ed taew. Pero los menos, babawalan da ni ra ya ondaong ed sakey ya munisipalidad. Tetepeten da ra no ino siopa ray iitdan da. Nako. Araya so problema da natan. Ta totay nantotongtongan mi, kalabian nen niladak diman ed abung. Ipapasabi da yan problema no panon ira ya makaasingger ed sarayay kabiangan na local government unit. Aya dapat so tutukan na saratay kabiangan na chief executives, aray mayors, nengnengen da no panon dan natulongan iraray constituents da ed saratan a sektor, ta sikara met nakaukolan da met lamlamang iraratan ya singa say gagawaen ditan ed baley na Calasiao, mitotongtong ed saray gasoline owners, araratay company. O, itdan tayo na gasolina, ilaeman tayo gasolina iray dumaralos. Ta araya nakaukolan da, panusar na saratay traktora, panusar na saratay tilyar, anto kamay tawagen tayo saratay pan-milling ed sarayay tawagen tayo ran pagey or ilik, belas. Ha? Nakaukolan da ratan, nailako met ed merkado. Saliwen ti met. Kasi amin tayo, mangan eh. Ontan, ginmalaw la. Ha? Onggagalaw la so local government na say Calasiao ed panamegley nen Mayor Patrick Caramat. Ya singa saratay tricycle drivers, aray kabiangan na Tricycle Operators and Drivers Association, aramay legitimate, aramay walay prangkisa. Ta dakdakel met lanti iraratay kolorum. Ayos eh. O, kolorum. Nakaukolan to met balet so gasolina itan. Gasolina, ta manpasada met lanti na tricycle or aratay jeep. Pampublikon luganan. Pero say iitdan na certification, naitdan na prayoridad ya makala na saratay oil products, araya so legitimate franchise holder. Mangala ra, itdan da ra na sulat, singa bibilang, o ayan dumaralos, sakey yan dumaralos, mangala na certification ed kinen municipal agriculturist. O, mituyaw ditan. Ma'am, Madam Doktora Monet Noguera, Municipal Agriculturist. Sakey ak ya dumaralos diad baley na Calasiao ed Barangay Lumbang, Barangay Dinalawan, or Barangay Nagsaing, no iner may barangay to. O, sertipayan met natan na say municipal agriculture or agriculturist. Manggawa met na sulat, this is to certify, si Mister Richard Castillo et sakey a dumaralos na Barangay Lumbang, kuanto bilang. Et naitdan, kaya nayari pan itdan yo na say gasolina or krudo, petrolyo para nausar tod sarayay gamit to, makinarya et na kintura tay produkto to ya naibiahe ed merkado. O di makakatulong ka la. Ta no anggapo, no agto kaitdan may gasoline dealer, ag ka makala na antokaman lan klasin oil products, di ba? O natan, walay sulat, manlapu ed local government, ta walay paknaan lanti ed saratay owners, gasoline station, company, ed local government, di balibalin tulong itan. Orly in the Morning. Onya dapat so gagawaen ya pulaing na saray kabiangan na local government no panon ton natulongan iraratay constituents da. Araya in the interest of public service and general welfare of the people. Aliwan samay tatawagen tayo ya personal gain, kabaleyan. Antayo, siyempre, manre-research tan eh. Si Mayor Patrick Caramat, oh, nanengneng to ed saramay pakapanyari na Chief Executive base ed Local Government Code et sikato ya so gamiten to para ed saratay constituents to. Aliwan parad interes to. Aliwan singa saratay arum ditan, ay kailangan so certificate of urgency, ta piano onya konon makatulong ed sarayay nagagawan economic crisis. Naani, ibasa tayo tan ed manontombok iran oras na sayan programa tayo. Okay, karakel yo lan tampol ya wadtan ya mambabantay ed panamegley na live streaming. Ramay arum, atabon-tabonan lay kangaranan da ramay inmuona. Kanyan the first shall be the last, and the last shall be the first. Ay sankasamputan ya nan-chat, si Patrick Molina. Likewise, kukumustaen ti met si amigo tayo, Kapitan, former Barangay Captain Sunny Hunatas. Singa agta ka nalilikas natan, singa onkakapoy amoy lasas. Atan inawa ya onsabin tampol ditan ed Barangay Salaan, Mangaldan. Dio Valdez, Leo Rosario, Marlon Rosal, Ariel Bandong, Jolene Santipolo, happy, happy birthday kuno kinen Sonia Makaraeg, Jaimel Santos. Ditan ed Poblacion Oeste. Bernard Arzadon, Charito Lumibaw, amigo Erenio Velasquez, tan si Wilma Cabico Velasquez, tan si Jack Velasquez. No say sapatos mo et aliptos, laka labat la tan ed kinen Rene Velasquez. Bag mo odino saratay payong mo. Nakaukolan, aray payong natan, ta ni summer, ampetang. Pero akin et ambetel balet ed palbangon. Onsepsek so betel ed sali, onkalab ed ulpo, onkelat. Onkelat-kelat. Rafi Saldivar, Jane Magzano, Jima Busto, Teresa Cornel, Mario Barbiran, Cristina Ocampo, Jun Agas, Marites Silang, and happy, happy birthday kay Jomar Silang. Ray Martin Espinosa ditan ed Makati tan Ima Alipio ditan ed Basing, Binmaley. Gina Calianta, Jimmy Torrio, Nelda Peralta, Rosalina Aquino, Marilu Terceño ditan ed California, USA. Panod Quinto, Lynn Coronel, tan si Nardo Tibay, ang pinakamatibay na si Nardo, tan say pinabli ton si Cristita. JJ Gamboa, Bogs Vidal, Van Vidal, tan si Bads Vidal. Yung rehidor ditan ed Intramuros City of Dagupan, Glory Sanchez Maramba, Flor Calpo, Benjamin Nagahito, Roberto Nimer, John Dexter Kalimlim, Maxi Solis, Ron Tandok, Sonia Macaraeg, Jun Ramos, si Jesse Migalion. Oh, wadya ka la ed Pilipinas, akasempet ka lad Malewed o wadtan ka nid Florida. Joe Perez, Ambi Cantago. Ronnie Sebastian, tan si amigo Giovanni Mangunon. Gapo ka la manaya, nanretiro ka la manaya ditan ed baley na Sual, ditan ed Sual Power Corporation. Kasi sananila so makinggawa ed satan, gawa la na San Miguel Corporation. Okay, walan ti lay 3 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Kaiba yo nin sinsia so amigo yo, your one and Orly. Say kabusol na saray trolls, kabusol na saray balasubas, matatakew ed gobyerno tan diad sosyudad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Diad nipakabat, ipapangarod sikatayo na Pau de Arco Capsule. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Dahil sa patuloy na pagtutok ng LGU Pangasinan sa kalusugan at nutrisyon ng mga Pangasinense, nagbunga ito ng positibong resulta kung saan nakuha ng Pangasinan ang may pinakamababang childhood stunting prevalence o ang pinakamababa sa pagkakaantala ng paglaki ng mga bata sa buong bansa. Base sa pinakahuling report ng Operation Timbang Plus noong March 25, 2026. Nauna rito ang sinusulong at pinakaprayoridad ng Pangasinan o ng lalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon Lito III ang kalusugan ng mga Pangasinense. Base sa tala, may 1.95% stunting prevalence ang Pangasinan na siyang pinakamababa sa buong bansa. Ikalawa ang Capiz na may 2.01%. Sunod ang Agusan del Norte, 2.66%, Sarangani, 2.75%, at Misamis Oriental, 2.86%. Kasama rin sa 10 lalawigan na may mababang porsyento na stunting growth ng mga bata ang Ilocos Sur, South Cotabato, Laguna, Cotabato, at La Union. Dahil dito, ramdam daw ang epekto ng mga health and nutrition intervention programs ng pamahalaan ng Pangasinan para sa mga kabataang Pangasinense. Abangan ang susunod na balita mula sa lokal na pamahalaan ng Pangasinan. Susan Yadao, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa isang piso. Oo, totoo to! ₱1 lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptop, cellphone o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at ₱1. O, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Walang asapaw, ginhawa ay umapaw. Yeah. Magpahid na tayo ng Pau Liniment, Pau Liniment, Pau Liniment. Dahil walang asapaw, walang asapaw. Hey! Pau Liniment, Pau Liniment, Pau Liniment. Sa bawat pahid ng Pau, oh, wow. Ika'y mapapaw. Sa Pau, mapapawaw. Sa Pau, dahil walang aw. Sa Pau. Nanlapo ed number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart. Smart Dishwashing Paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, suki! Manaanap kayo na mamuran sasaliwen? Malinis tan sariwan panangan para ed agew-agew ya ponsia no walay okasyon? Walay suggestion mid sikayo. Gali la ed Macador Market, ya diman makasaliw na mamura, sariwa, tan malinis ya sasaliwen ya karne na baboy tan baka, manok, sira, pising, tan nandoroman rekado para ed panangan. Narumog yo met ed Macador Market so saliwan na dry goods, groceries, panangan, tan wala met so lakoan na prutas. Anto ni sirin so alagaren yo? Gawa yon nandoroma so ponsia yo agew-agew ed Macador Market. Lukas agew-agew so Macador Market, manlapud alas 4 ed palbangon anggad alas 8 ya labi. Bisita ki la ed Macador Market, Galvan tan Zamora Street, diad downtown ed siudad na Dagupan. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO, PCSO. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Ako po si Evangeline Mahinay, taga Upper Carita po. 2 linggo mahigit po. Malaki pong pagbabago, sir. Hindi na po ako nahihilo, nasusuka, at saka nag-ano yung sikmura ko. Wala na po yung ano, yung palagi akong nahihilo. Malaki po ang pinagbabago kasi nung una lang punta dito, 269, ngayon naka-130 na lang po. Nila, binigyan nila ako ng isang kahon. Tinake ko po ng 2 linggo. Ito na po, maano, malaki na po ang pinagbabago. Lagi po akong nahihilo, nasusuka, na ano po yung sikmura ko palagi, nangangasing. Taas po yung sugar ko, dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Inanunsyo ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na tatanggap ito ng mga aplikasyon para sa Small Town Lottery o STL operations na nagsimula na noong March 14, 2026, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, hanggang March 30, 2026 ng alas 4 ng hapon. Kabilang sa mga lugar na bukas para sa aplikasyon ang Navotas at Valenzuela, Ormoc City, Dagupan City, Zamboanga City at Ilocos Sur. Samantala, itinakda naman sa March 31, 2026, alas 10 ng umaga ang pagbubukas at evaluation ng mga aplikasyon. Ayon sa PCSO, maaaring bisitahin ang kanilang website o tumawag sa Branch Operations Sector Online na 8706-7571 para sa requirements at iba pang guidelines. Orly in the morning. Orly in the morning. 14 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Happy, happy birthday ed kinen Kumari Merly Lumboy. Merly Cariño Lumboy, say pinablin asawa nen Paring Noel. Wow. More birthdays and great health always, sabi ni Julius Cariño Lumboy sa kanyang mami, beloved mami na si Maring Merlita. Happy birthday, Mare! Congratulations met ed kinen Carlito Corpus ditan ed Alos, Alaminos. Blessings ng kanyang bahay bukas. Thank you for the invitation. O, ayan. Nangel nen Jerry Villamil lamet itan. Nangel nen Jerry Villamil. So yaakar ed Alaminos, sigurado tan. Onsamar na masakbay dia tan ed istasyon. Tayo la tan si Jerry Villamil. Sakey a presidente met itan o miyembro na Stomach Progress Association. Wow, grabe so nagagawan pila natan ditan ed Philippine Statistics Authority Office. Ditan ed baley na Calasiao, sobra-sobra. Karakel na too, wala la rad kalsada, nayarin heavy traffic la lamet ditan ed baley na Calasiao. Oh, nengneng yo tan, no komon et agawa ira ramay mararakep iran proyekton government center, ay, ya saksakey lad tan, one-stop shop, ya wadtan so Tawagen tayon opisina na NBI, korte, ayay PSA, SSS, GSIS, saksakey la tan ya building komon, gapo ta lapud politika, et garatan nasumsumpal. Di ba, diad siudad na Dagupan, inkanunotan tan, atan komi makador, ontan tan, government center. O natan gagawaen da ditan ed luyag na Pangasinan. Diman ed Capitol Complex. Papaalagey da tan konoy government center. O di tan lan amin, ni singa saya, nagagawa ditan ed Philippine Statistics Authority ed baley na Calasiao. Sobra-sobra so karakel na too, wala la rad karkarsada ya mipipila. Amelmelag iman so opisina da, amay minririnta ni ra labat. Agda sarili amon building itan, oh. Di man-create la lamet na traffic. Imagine? Aya so baleg a problema. Pero okay tan. No diad traffic management ditan, kayang-kaya tan na saray kabiangan na Pozo, Calasiao. Anggaman ontan, aderal may traffic light ditan, ta abangga na sakey, I think, container van or 10-wheeler van. Anengneng tayo naani no panon to tan. Importante, importante iraratay kabiangan, natatawagen tayon general welfare clause. Araramay kapakanan. Kapakanan ng serbisyo publiko. Kadalasan, ang serbisyo publiko ay ibinibigay ng pamahalaan sa kanyang nasasakupan tulad ng Oh, maraming dapat na gagawin diyan. In the interest of public service. Yan ang isang legal and ethical principle requiring public officials to prioritize the welfare of the people above personal interest or personal gain, ensuring efficient, honest, and accountable service. The mandate that guides actions under Republic Act 6713, requiring prompt, just, and impartial service. Obligation yan ng mga opisyal ng bayan. Public office is a public trust requiring officials to serve with supreme responsibility, integrity, and loyalty. Hindi po royalty. Ay, nako. Impalapag ti la no antoy gagawaen ya pulaing nga crisis intervention ed panamegley na LGU Calasiao, pangidaulo nen Mayor Patrick Caramat, kinakatongtong irarayay gasoline station, sitdan, ontan la ran prioridad, arayan sektor na magsasaka, aray sektor na transport, arayay kabiangan na saratay sumisigay no mambilang araraya et sikaraya so sektor ya dapat naitdan na priority, naitdan na saratay gasolina no nayari ingen mangi-rollback ki ni. Say sakey ya local or chief executive, walay pakapanyari to, atatoy gagimira, to execute the police power ya araya et actions necessary, atatey agagi mi ra, for effective governance. Walay police powers da raratan. Initdan iray kabiangan na LGU so authority to exercise not only expressly granted powers but also those are implied as well. Actions necessary for effective governance. No wala ra tan iraramay tatawagen tayo ya profiteers, sarag to tan ya suppress na say chief executive. Sarag ton man-preserve na saratay ethnic, o preserve and enrich culture, promote health, safety, and enhance the right to a balanced ecology, encourage economic prosperity and full employment and social justice, maintain peace and order. Dakdakel so sarag ton gawaen. I-implement da namin iraratay local as well as national ordinances, improving public welfare and addressing local issues. Ya singa saya natan so nagagawan crisis. Aliwan saramay wadtan ira, ya say unaen da et saratay personal gain or interest. Ya aga nanenengneng iraratay tatawagen ti ran in the interest of public service, ya i-prioritize so welfare of the people above personal interest. Singa saya, wala ra may sulat ed sanggunian, Certificate of Urgency, sertipiko ng pangmadalian o pangkamadalian, Certificate of Urgency. Antoy rason akin et kailangan tayo raraya ya Certificate of Urgency, akin et wala ray immediate closures of sararatay public roads? Anto kasi rason da, atateng agagi mi ra? Okay, mangibasa ti pa ed saya ibabagan Certificate of Urgency. Alinsunod sa mga probisyon ng Republic Act Number 7160, partikular ang kapangyarihan ng punong lungsod na magpatunay sa pagiging madalian ng mga panukalang lehislatibo upang matugunan ang isang pampublikong enerhiya o sitwasyon, pampublikong emerhensiya, public emergency o situation na nakakaapekto sa kapakanan ng pangkalahatan. Ito ay nagpapatunay na ang iminungkahing ordinansa na naglalaan para sa pansamantalang pagsasara ng Galvan Street at Zamora Street sa lungsod ng Dagupan ay nangangailangan ng agarang pagtalakay at aksyon ng Sangguniang Panglungsod ng Dagupan. Ang pagkakamadaliang panukalang ito ay nagmumula sa kasalukuyang kalagayang pang-ekonomiya na dulot ng nagpapatuloy na krisis sa Gitnang Silangan. Wow! Ha? Certificate of Urgency. Lapu lanti konon nagagawan na kaplesan na gulo, crisis ditan ed Middle East, ya aya et nagdudulot ng kawalan ng katiyakan at hindi maiwasang pagtaas ng presyo ng langis. Dahil dito, naaapektuhan ang supply at distribution ng mga produktong petrolyo at iba pang mahalagang bilihin. Ang mga pangyayaring ito ay direktang nakakaapekto sa katatagang pang-ekonomiya at kapakanan ng mga residente ng lungsod ng Dagupan. Ang pansamantalang pagsasara at regulasyon ng nasabing mga kalsada ay kinakailangan upang mabigyan ng kakayahan ang pamahalaang lungsod na maipatupad ang mga angkop na pamamahala sa trapiko, matiyak ang maayos na komersyal na gawain at maprotektahan ang mga mamimili laban sa mapagsamantalang gawain na may kaugnayan sa distribusyon at pagbebenta ng gasolina at mahalakang produkto sa panahong ito ng kahirapang pang-ekonomiya. Dahil sa mga nabanggit, ang iminungkahing ordinansa ay pinatutunayan bilang madalian at ang Sangguniang Panlungsod ng Dagupan ay magalang na hinihiling na agad itong talakayin at aksyonan para sa kapakanan ng serbisyo publiko at ang pangkalahatang kailangan ng mamamayan ng lungsod ng Dagupan. You see? Certificate of Urgency. Lapu kunod sayay nagagawa ya crisis ditan ed Middle East, nakaukolan ya isaran tampol itan so kalsada na Galban tan satay Zamora. Yan ti ikargam ditan ey, baratilyo. Baratilyo. Antoy koneksyon to tan kasi so baratilyo, atateng agagi mi ra, ed satay crisis ya nagagawa ed Middle East? Antoy koneksyon to tan? Upang matugunan ang isang pampublikong emerhensiya, emergency sa sitwasyon na nakakaapekto sa kapakanan ng pangkalahatan. Iminumungkahi ang ordinansa para sa pansamantalang pagsasara ng Galban Street at Zamora Street sa lungsod ng Dagupan ay nangangailangan na agarang pagtalakay, aksyonan dan tampol ditan ed sanggunian, isara yon tampol ta walay nagagawa ya gira, crisis diman ed Middle East. Aya kono ya certificate of urgency ay kailangan ya lapud sayay sitwasyon na say pang-ekonomiya ya awit na satay krisis ed Middle East. Kanyan ikapot so kalsada na satay Galban tan Zamora Street. Antoy koneksyon to? Antoy koneksyon to tan ed satay crisis ey? Aya so intervention, contingency measure parad sararatay nagagawan crisis ditan ed Middle East. Isaram so kalsada. Antoy pakatulong to tan ey? Natulongan da ra ramay mannegosyo, baratilyo, natulongan da ra tay, pigaray bayar da kasi, there are 6 million reasons ya dapat ipaliwawad satan, di ba? Et ibabaga ran diad sampot to ya, dahil sa mga nabanggit, ang minungkahing ordinansa ay pinapatunayan bilang madalian, urgent. At ang Sangguniang Panlungsod ng Dagupan ay magalang na hinihiling agad itong talakayin, aksyonan para sa kapakanan ng serbisyo publiko at ang pangkalahatang kagalingan ng mamamayan sa lungsod ng Dagupan. In the interest of public service. Atan, in the interest of public service. Ya say ibabaga to tan, atateng agagi mi ra, prioritize the welfare of the people above personal interest or personal gain. Siopay makalmod satan, siopay minabang ed satan, minabang ta so interon Dagupeño ed satan, antoy koneksyon to tan ed satay nagagawan gera ditan ed Middle East? Nakaukolan ya urgent. Dahil sa nangyayaring krisis sa Middle East, kailangan nating isara ang kalsada ng Galvan at Zamora. Para saan? Para sa baratilyo. Sinong kikita diyan? Sa baratilyo na yan. Makikinabang ba ang buong bayan diyan? Para ba sa tinatawag nating public interest or the interest of public service or for the interest of the few? Nagtatanong lang po. Dimanay ed Calasiao, et say ginawa to, katongtongen to, sinusulatan ton amin irarayay kabiangan na gasoline owners or company, ya itdan yo pay prayoridad, ya na makala na gasolina, krudo, petrolyo, irarayay dumaralos, ararayay kabiangan na transport sector, ya singa saratay tricycle drivers, legitimate franchise holder, para da say maganon biyahe, amay tawagen tayon from farm to market roads. O, amay produkto manlapu ed uma, ya naawit ed merkado. Say transportasyon et mabatibatik. Yan mankaukolan na saratay oil products, aray makinarya. Onya dapat. Ono wala ray profiteers, dapat erelen, multaen. Ikapot ni ingen na natay pwesto da. Aliwan samay ikapot so karsada. Ta onsabi baratilyo. No walay baratilyo, nakompetensya lamlamang iraratay arum ya lumalako ya wala ed saratay public market. Ondokey so biahe na sararatay transport vehicles. Imbis ya ondalan komun ed Galvan, onliber ni diman ed Burgos. Di another consume na say gasolina, di ba? Ti koneksyon to ya kasi. Et urgent pa ni met. Madali ang sertipiko ng pagkamadalian, certificate of urgency. Well and good. Sige lad tan. Madam Rich Baruzo, Professor Edel Rubinol Abalos, Madam Gloria Erpilo, former Barangay Captain Dante Paraga, say kuanto, makakalek. Perwisyo lamet ed traffic na abak na krudo ed saratay luluganan. Paldo la lamet, kuan. Ay, abalang ko public interest. Manaya personal gain. Oh, you see? Abalang ko general welfare of the people above personal interest. Master Sarlo Gonzales, si Don Ramon Bautista, ditan ed Manaoag tan Region 1 Medical Center, respectively. Say kuanto diay, set aside da met so business interest da ed public interest komun, kuan. Personal gain lanti. Say kuanto diay, "Good morning, Idol. Atagey la so oil product, singa anggapo met so gagawaen na government ya ompano na-ease so oil price crisis." Kaya so ginawa, ikapot so kalsada. In the interest of public service. Agay la tan met ey, awa. Nagado la amin. Good morning ed kinen Sergeant Esteves tan si Sergeant Basa. Mabanal, awa, mabanal. Sige, no mabanal ira ratay lamalaman yo, amayamay sakit na kasukasuan yo, wala ray body pain, rayuma, arthritis, pankelat-kelat na sali tan lima, tan singa kayo nalulupos ed saratay liknaan yo, ay, nako, walay remedyo to tan. Masahe yo labat na Pau Liniment at mararamdaman mo ang dagling ginhawang nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay nitong Sikap Mo Extract. Wow na wow ang Pau. Kaya, walang aw sa Pau. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikap Mo Extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa isang piso. Oo, totoo to! Isang piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptops, cellphone, o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at isang piso! O, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Exciting na bagong saya ang hatid ng Bingo Plus Mystery Box Go! Araw-araw, kumpletuhin lang ang daily tasks sa Bingo Plus app para makakuha ng mystery boxes. Buksan ang bawat mystery box at tumanggap ng isang collectible Bingbing logo. May siyam na iba't ibang Bingbing logos na pwedeng kolektahin. Kapag nakumpleto mo ang lahat, may extra grand prize na naghihintay sa iyo. Mas maraming tasks na matatapos, mas maraming mystery boxes ang mabubuksan, at mas marami ring rewards ang pwedeng mapanalunan. Kaya ano pang iniintay mo? Kumpletuhin na ang daily tasks at simulan na ang iyong Bingo Plus Mystery Box Go Adventure. Tandaan, maglaro ng responsable. Ang paglalaro ay para sa kasiyahan lamang. Bingo Plus Mystery Box Go. Mas maraming tasks, mas maraming boxes, mas maraming rewards. Gaming can be addictive. Know when to stop. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Charm Fab Gold, bangong makabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong makabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan. Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaibang na narasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ako ay si Maria Lunag ng Cordon, Isabela, 16 years old. Yung asawa ko may diabetes, cholesterol, may high blood. Narinig ko sa radyo, mabisa daw yung Pao capsule. Bumili ako, pinainom ko sa asawa ko. Gumaling siya at lumakas. Kayo, mga kabarangay ko, gumamit na kayo ng Pao capsule. Kalusugan mo garantisado. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ipinatutupad ng San Carlos City Government ang 4-day on-site work week sa bisa ng Executive Order Number 045 Series of 2026 bilang pagtalima sa Memorandum Circular Number 114 mula sa Malacañang. Ang temporary office hours ay mag-uumpisa alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, Lunes hanggang Huwebes. Paglilinaw ng lokal na pamahalaan para tuloy-tuloy ang paghahatid ng serbisyo publiko, may mga tanggapan na mananatili ang regular operations nito, Lunes hanggang Biyernes, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kabilang dito ang City Treasurer's Office, CDRRMO, Waste Management, POSO, Ambulance Drivers, Operations Division ng City Veterinary Office, ang Market Division, Business Permit and Licensing, Civil Registrar, City Library, Information Office, Population Office, City Health Office at mga Rural Health Units, Social Welfare and Development Office, GSO at Election Office. Manatiling nakatutok sa DWIC 89.3 FM Dagupan para sa mga news update mula sa San Carlos City, Pangasinan. San Carlos, maayos. Dahil sa patuloy na pagtutok ng LGU Pangasinan sa kalusugan at nutrisyon ng mga Pangasinense, Nagbunga ito ng positibong resulta kung saan nakuha ng Pangasinan ang may pinakamababang childhood stunting prevalence o ang pinakamababa sa pagkakaantala ng paglaki ng mga bata sa buong bansa. Base sa pinakahuling report ng Operation Timbang Plus noong March 25, 2026. Nauna rito ang sinusulong at pinakaprayoridad ng Pangasinan o ng lalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon Lito III ang kalusugan ng mga Pangasinense. Base sa tala, may 1.95% stunting prevalence ang Pangasinan na siyang pinakamababa sa buong bansa. Ikalawa ang Capiz na may 2.01%. Sunod ang Agusan del Norte, 2.66%, Sarangani, 2.75%, at Misamis Oriental, 2.86%. Kasama rin sa 10 lalawigan na may mababang porsyento ng stunting growth ng mga bata ang Ilocos Sur, South Cotabato, Laguna, Cotabato, at La Union. Dahil dito, ramdam daw ang epekto ng mga health and nutrition intervention programs ng pamahalaan ng Pangasinan para sa mga kabataang Pangasinense. Abangan ang susunod na balita mula sa lokal na pamahalaan ng Pangasinan. Susan Yadao, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the Morning. In the Morning. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Good morning kay Kagawad Merna Tejada Esteves, serbisyong mabilis. Good morning kay Iyong Cardoso, Inyong Cardoso, Boyet Macanlalay, at kay Ariel Tamayo. O, ito, mula kay Dagupan Update. Ba't ang eti-eti mo? Alam mo kung ano problema, yung mga inggit na inggit. Anong koneksyon ng giyera sa road close? Marami talagang eting-eti radyo announcer. Orly, i-connect mo din kaya yung utak mo sa inidoro para magsalubong kayo ng close road sa giyera. Ay, hindi mo dapat sa akin i-address yan. Itanong mo doon sa patron mo. Ano ba kasi ang koneksyon ng pagsasara ng giyera? Memo yun, oh. Certificate of Urgency. Hindi galing sa akin yun. Galing sa patron mo. Sino ngayon ang iti-iti? Sino ngayon ang bobo? Tinatanong ko nga kung anong koneksyon ng pagsasara ng kalsada sa giyera. O ngayon, sa akin mo ibibintang yan. Naintindihan mo ba? Sabi ko na nga ba eh, kayong mga trolls eh. Yung mga trolls, kailangan intindihin nyo yung issue bago kayo mag-react para hindi kayo lumabas na bobo. Tinatawag nyo akong bobo eh, kayo rin pala yung magiging bobo dyan. Hindi nyo alam kinukomentaryo ninyo. Ang tinatanong ko, anong koneksyon ng Certificate of Urgency na pagsasara ng kalsada sa giyera nangyayari sa Middle East? Dahil yun po ang sulat ng inyong patron sa Sangguniang Panlungsod. Naintindihan niya? Okay lang. Yun ang pagkakaintindi mo eh. Dagupeño Update. Wala, hindi ka pwede sa. Sige, tama lang yung ginagawa mo para hindi naman masayang sahod mo sa kanya, di ba? Boots Verona, Idol, walay tepet ko diad arum ya baley like Mangaldan, San Jacinto, say baratilyo da, 1 month labat, akin diad Dagupan, taloran bulan ey. Pankelawan ko met labat, Idol, kuanen Boots Verona. Tell that to the Marines. Melba Flores Serna. Say kuanen na kaaruman ya ipapalapag nen Boots Verona, "We are under a government who serves the best interest of oligarchs. Wala man lang pangkalahatang solusyon para sa lahat. Puro ayuda lang for the few only, and still there are people blinded by this faith to this bull leadership, yung crap leadership. Agustin Perez, Mark J. N. Calderon, Sargento, kumusta ka la? Sabi niya, "Good morning with PAMS Ombak watching from RCSU 1 Lingayen." Kumusta na yung mga kaibigan natin nga PNP dyan? Jeric Oviedo, e-bike so maksil natan, mabli so gasolina. Ganun din yan, kuryente rin yan eh. O, di mandarak ka muna kuryente. Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Tanungin mo yung patron mo, anong koneksyon ng pagsasara ng kalsada sa giyera sa Middle East? Sabihin mo, i-connect din niya yung utak niya sa inidoro. Tulad ng chinachat mo dito sa ating programa. Siya ang nagbigay ng memo, hindi po tayo. Tinatanong nga natin eh kung anong koneksyon ng pagsasara ng kalsada sa giyera. Anong maitutulong niyan sa crisis? Tapos sa akin mo ibibintang, iti-iti, ikaw ang bubo. Marami pa tayong issue na ilalabas diyan. Yung hospital-hospital, na nagyayabang kayo ngayon na pagpapatayo ng hospital, matagal na sanang tapos yan kung hindi ninyo pinupolitika. Implementation lang ng mga traffic rules and regulation, ordinance, eh, vindictive at selective. Anggapo lay malaglaem ya oras tayo, pinabli mi ran dumerengel, dakel ni, so i-discuss tayo ran issue, atateng agagi mi ra. Anggapoy pandumaan na sayan gobyerno na lokal ed nasyonal. No siopa ra ramay mangipapalapag na saratay nanenengneng da ran katiwalian, say titiraan tayo dia, aramay actions, not the person. Natan say diskrediten da, aramay mangipapalapag na sararatan ya reaksyon, obserbasyon na saray totoo, nalilikna na saray totoo. Singa saratan, aramay i-expose na saratay 18 Marines. Imbis ya imbestigaan da, say gagawaen da, destroying the credibility. Sakuban da. Carlito Bandong. Bonidic Dumayas. O, wala sakey a security guard, Bonidic. Say gabay to, work from home. Inta security guard, man-work from home. Mas mairap may embalmer. No man-work from home may embalmer, mas mairap man. Awiten to ra may bangkay, diman ed abung to, ta diman to la trabahoen. O, kanengneng ka la tan, Bonidic. Security guard, gabay to, work from home. Ay, mas mairap may embalmer. Ta may embalmer, awiten to may trabaho tod abung to, no work from home. Kung yung mga tulad ni Ka Edwin, aircon repair, yung mga electric fan repair, pwede niyang dalhin sa bahay niya para doon na niya kalikutin. Eh, pero kung embalmer ka, dadalhin mo sa bahay mo yung bangkay. Magagalit ang pamilya mo diyan. O, yun, ang iti-iti, ha? Nagupin nyo update. I-update mo nga yung utak mo. Pero okay lang yan. Trabaho mo yan eh. Sinisweldohan ka dyan eh. Para kang si Auntie Claire. Auntie Claire! Tagabanat, propagandist. Pero sikatayo, issue lambengat, nothing personal. No kapan yo, laki dia, ibakim dia, si patron mo, mansalita dia. Agay lay. Ikantabay ko ed technical side, si Randy Castillo tan si Ka Edwin Inong. Itilak mi la so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel, walay pahabol nen Boots Verona, our government has the most stupid ideas tackling this crisis na imbis pangkalahatan ay for the few labat, aray masisibay ayuda. Aliwan sa ta labat, may babagak lanti, closure na karsada for their personal gain. Toy koneksyon na satay pankapot moy kalsada ed satay gera. Atan so itepet mo, dagopin yo update ed satay patron mo. Pian natalusan mo, nanto tay reaksyon mo. Salamat ed sikaran amin ya pinablin dumerengel, lautla ed saramay walad kaabungan da, nakaswitch so radio da. Tan wala ed saratay luluganan dan mamomonitor ed sayan programa tayo. Aside ed sarayay mambabantay live streaming. Niknok Tolentino. Salamat ed lawas panagantabay yo. Salamat ed saratay suporta tan salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo. Tandaan, say amigo yo, your one and only in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the Morning. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation, noon hanggang ngayon, 73 taon sa Dagupan, 89.3 DWI.